mwese bakunzi batubahe tujahe ndabaramukije ndabifuriza amahoro ava ku Mana ndabaha ikaze muri kino kiganiro cacu cuno munsi kivuga kubijanye no Burundi bwa Nyaburunga uko bwabayeho uhereye ku mwami Karemera ariwe yahinduriwe izina akabantare Karemera Ruhinda Karemera mwene sinzi wa Nyamuhanzi wa Ndoba umwami wa Gasabo aho hari mu mwaka hagati y'umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana na cumi kushika umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana na 44 kubera ko niho tubibona ko Karemera yavuye mu gihugu cy'u Rwanda aza mu Burundi ariko mwibuka ko hatari u Rwanda hatari Burundi nk'igihugu ariko bwari ubwami nta rubibe rwaba ruhari urubibe waba hagati y'umwami n'uyundi aho bahana gutegeka bahana abantu aho baba kumera z'ubwami bwabo rero Karemera muri make numwe mu nda y'ingoma y'ubwami bwa Gasabo mu nda y'umwami Ndoba umwami wa Gasabo yari iri mu Rwanda ndetse Gasabo akaba ariyo yavuyemo u Rwanda rw'uno munsi Karemera rero ari umwana yavukiye aho bita ku Gisozi no munsi mu mujyi wa Kigali ariko icyo gihe bakaba bahita Intora bakavuga rero yuko yavuye ku Gisozi cyangwa Intora aho umupfumu w'umwami yari amaze kuragura yuko Karemera Ruhinda azoba umwami hanyuma umwami w'icyo gihe aravuga ati ntashobora kuba umwami kandi atari umuntu yanje agomba kumwivugana bisobanura kumwica hanyuma Karemera n'ingabo ziwe ko yari umugwanyi akomeye cyane ahungira mu bwami bwa Nduga bwatwagwa n'uwitwa Mashira nawe akaba yari umubanda aho rero yarahabaye amuhaho kuba umusozi uyu munsi witwa umusozi uramajepfo y'igihugu aho kuri uyo musozi Karemera yabaye ko yawuvyariye ko nabandi bana batari yarabyariye ku Gisozi ari nabo bahavuye bazanana uyu musozi ukaba witwa Saruheshi uno munsi hanyuma n'ibigabiro uyu munsi bikaba bikihari nk'ahantu habaye nyene ibikomerezo cyane abantu bakera bari bubasha Karemera rero yabaye aho mu bwami bwa Nduga umwami barakundana icyo gihe yo tuvuga ubwami bwa Nduga nuko igihugu cy'u Rwanda cyangwa cy'uno munsi hari hakiriho ubwami bwishi bwari 29 bwose hamwe rero muri ubwo 29 hari ubwami bwa Nduga ubwo nibwo Karemera Ruhinda yabayemo aho yahahuriye n'uwitwa Zuba nawe yari umuhungu w'umwami wa Gasabo hanyuma barurunganwe Zuba rero ni nawe bazananye mu Burundi kugira ngo ave muri Nduga aze muri ico gihugu Imana yari yaramubwiye canke abapfumu barumenye bari baramubariye yari yabwiwe yuko azobanza kwica intare kandi ku bwami azotwara canke ubwami bw'ico gihugu buzokwitirirwa intare hanyuma rero umwishwa wa Mashira umwami wa Nduga nawe yari umupfumu yararagura aramubwira ati wewe ugiye gushwana n'umwami kandi vuba cyane ngaha kandi nimwashwana muzogira intambara mbi cyane mbonye uzohunga ugacuba umwami w'igihugu uzoba ugiyemo Imana y'u Rwanda yaguhaye hanyuma rero niho inyuma y'iminsi 4 inka za Karemera zonye uburo bwa Mashira kandi Mashira akaba yarakunda umutsima w'uburo ndetse n'inzoga y'impeke cyangwa inzoga y'uburo icyo gihe rero umwami barashwaye na Karemera bivamo gukimbirana cyane havamo amakimbirane havamo urabana nabi bituma Karemera rero ahunga bamwe barava ko harabaye intambara ntoya ariko Karemera ahitamo guhunga kuko isezerano riri ku muntu kenshi ntagwana ariko Imana yamugwanirira Karemera rero arahaguruka ariko igitangaje yahanugurukanye n'uyo yakomoka cyangwa yamuka ku mwami ariwe abarundi
b'abanyarwanda, umuryango w'abanyarwanda b'abanyaruguru ukomoka ko ariwe Zuba, hamwe ndetse n'abantu bari baramukunze cyane mu bwami bwa Nduga aribo Babanda, azanana nabo, ndetse hari n'indi miryango nk'abenengwe, hariho abo bazananye, hariho abenegwamba bamanukanye, baraheza bajabuka Kanyaru. Bajabutse Kanyaru rero niho yakubise inkoni mu mazi, amaze kujabuka akikubitamo aravuga ati ngiki cya gihugu gitema amata n'ubuki Imana y'u Rwanda yampaye. Hanyuma abona kujabuka, ariko ngo hakurya ahari Kayanza no munsi ngo hariho intare yari yaramaze ibitungwa by'abantu, hanyuma rero iza kubarira ibitungwa, hanyuma barayigwanya abari kumwe na Karemera ubwiwe agwana niyo ntare, ariko baratinya cyane abandi. Ntare Karemera rero aja kwikubita icumu, ayiteye icumu iriruka mu isenga ry'ibuye, imaze kugera mu isenga ry'ibuye iri kiragoyagoya, ayisangayo, arayikwega, ayitsindayo. Amaze kuyitsindayo acara yikorera, ayishira hejuru kwibuye, yihagararako, acara avuga ati ngiyi intare ndayishe, yari yatumariye ibitungwa, yari yatubabaje, yatubuje amahoro n'umutekano. Hanyuma niho rero abari kumwe nawe harimo Zuba yaca yibuka iby'indagu z'umwami wo ku Gisozi ariyo ntora ya kera, aramubwira ati mwese nimukome mu mashi muvuze n'ingoma, kubera ko Karemera arimye ingoma. Iki gihugu uko Imana yamubwiye ko izokimuha, Imana y'u Rwanda, niko akironse, ehe ya ntare arayisha. Baca bakoma mu mashi bamwemera nk'umwami, nuko intare yishwe igashira mu isezerano Karemera, noneho ubwami bugaca bwitirirwa Ntare. Ariyo mpamvu guhera kuri Ntare Karemera kugeza kuri Ntare Rugamba ari ubwami bwose bwatwaye bwitirirwa Ntare. Ngomba kubeshuza ibyo abazungu batubeshe banditse mu bitabo bitandukanye, baza kuvuga yuko ubwami bw'u Burundi ngo bwava kuri Ntare bukaja kuri Mwezi, bwava kuri Mwezi bukaja kuri Mutaga mu Mwambutsa. Abashaka kumenya ibi bintu muze mubaze kahise kabami bacu. Mutaga mubaze kahise kiwe, mubaze kahise ka Mwambutsa. Mwambutsa arafise amukomoka ko bakiriho baciye ubwenge, kuko yatwaye mu gihe abarundi bari bamaze gutangura kwiga. Yiswe Mwambutsa kubera iki? Mbega iryo rindi rya Mwambutsa rya kera ryaje ryari? Ariko bagombye kubigereranya n'ibijanye n'uko ubwami bwo mu Rwanda bwari bwubatse, ariko ubwami bwo mu Rwanda ko bwari bwubatse byari byavuye mu masezerano ari hagati y'imiryango yari igize u Rwanda, ari naho havuye uko bagenda babikurakuranya. Rero bitandukanye cyane iby'ubwami bw'u Burundi, kuko iby'ubwami bw'u Burundi ikibazo cyagiye kubaho hagati y'umwaka w'1486 kugeza ku mwaka w'1530. Aho ntawuzi neza ko iyo myaka ariyo, ariko igituma mvuga gutyo nuko nkuko navuze ko turabira hamwe ibijanye n'ubwami bwa bami batatu ariwe Karemera, Ntwero na Jabwe, nuko aho niho ukubaka Uburundi bwa Nyaburunga byahereye, kandi Imana ishima ko bashoboye kubishikako. Nkababwira rero yuko Karemera amaze kwima ingoma, nkuko mu mateka ya kano karere iyo umuntu yimye ingoma yagumana izina ry'abavyeyi, hanyuma hakabaho n'izina yeyita, canke bamwe mu bakurambere bahari bakarimwita izina ry'ubuhizi. Nuko Karemera yiswe Ruhinda. Ruhinda kubera iki? Ruhinda kubera ko hari ubwami bw'Abahinda bwatwara buhayo hepfo niyo haruguru n'igice kinini cy'u Burundi kugeza Matana. Bagwanye na Karemera arabatsinda, hanyuma rero kubera ko yabatsinze aca yiyitirira ubwo bwami iryo zina ry'ubwami bw'Abahinda. Nico gituma izina Karemera Ruhinda ryavuye kuri ubwo bwami yaratsinze bwari bukomeye muri ako karere cyangwa muri ico gice kinini cyane cyari kigize u Burundi na Tanzania y'uno munsi, ariko byose bikaba byitwa u Burundi. Rero nkaba ndababwira yuko Karemera yavyaye abana batari bake. Ushaka kumenya abana biwe yoraba muri iki gitabo cya kahise k'Uburundi kanyegejwe birimo. Hanyuma kandi Karemera
umwana mukuru yitwa Ntwero niwe yamufashije gutwara igice c'amajepfo amajepfo ashira uburengerazuba bw'igihugu cy'u Burundi. Ni nawe Ntwero yashize abantu ba mbere muri Ubwari mu izinga rya Ubwari riri muri Tanganyika. Ni nawe yatwaye abantu muri Kongo abacishije ku kivugo c'Ikaremi. Kiya kivugo c'Ikaremi niwe yagitanguje. Uzo babwira ko ari umuntu yatanguje ikivugo c'Ikaremi atari Ntwero azobabesha kuva rero ko abarundi muri Kongo bariyo bagenda gute mu gufata Kongo. Umva hari ahantu hatagira abantu mu kuja kuhaba bo abatwarayo yatwara abana b'abarundi. Nuvuga umuvyeyi afise abana 5 yatwara 2, afise 6 agatwara 3 agasigana 3. Nuvuga ngo ubwami bw'u Burundi cyangwa ubwami bwari burongowe na Ntwero Karemera amaze gutanga bwashize abantu mu turere dutandukanye. Niwe yaguye cyane imbibe ugenda muri Kongo gusumba abandi bose batwaye gusumba bene ntari rugamba. Nkababwira rero yuko Ntwero atanze harabaye ikibazo gikomeye cyane ku bahungu be babiri witwa Nsoro na Jabwe. Nsoro na Jabwe harabaye ingorane zikomeye ko Nsoro ntiyabyara, Jabwe yarabyara. Hanyuma rero igitangaje nuko batari ibyo gusa, kuko Ntwero amaze gutanga abavukana na Ntwero nibo bagombye gufata ingoma y'ubwami ku Burundi. Hanyuma abavukana na Ntwero bandi baranka haba kugwana. Witwa Gatamba n'uwitwa Ruremesha nibo bagombye guteza ikibazo ubwami bw'u Burundi. Hanyuma mu bana ba Karemera, hanyuma abandi bavukana nabo nabari bashigikiye ubwami nk'uko iragi rya Karemera yaravuze ko umwana mukuru ari bazoba umwami, hanyuma agasubirwa n'umwana wiwe. Havuye ikibazo gikomeye cyane cyuko hatabo kumvikana mu basubirira Ntwero. Hanyuma rero Jabwe akavuga ati wewe ntubyara ufise inenge ni jewe mbo mwami. Hanyuma abandi nabo bavukana na Ntwero bakavuga bati abo bana ntibaje kudutwara kandi ari batoya, twaragwanye twaraguye iki gihugu ate twakiharaniye ntibishoboka. Aho no hatanguye rero intambara yabaye rero muri ico gihe hari mu myaka y'igihumbi 1525. Aho niho habaye intambara ikomeye yatandukanije abo batare canke abana ba Karemera, bituma Ruremesha na Gatamba nabo bashigikiye basubira inyuma mu gihugu cy'u Rwanda cy'uno munsi canke mu bwami bwa Mashira aho bari baje bava. Niyo mpamvu mu Rwanda muri Saruheshi n'ibice byinshi by'u Rwanda ndetse no kungu y'uno munsi aho bita Masisi hariho imiryango y'abatare benshi cyane. Nuko mu Rwanda bahuye na genocide n'ubundi ni imiryango y'abaganwa b'abatare benshi cyane. Mu Burundi abo bita abatare, mu Rwanda babita Barundi uyu munsi, ariko Masisi babita abatare. Rero nkaba nagomba kubabwira yuko ubwo bwami bwo kuva kuri Karemera gushika kuri Jabwe habayeho Karemera asubirwa n'umuhungu wiwe Ntwero, hanyuma havuye Ntwero hasubira Jabwe. Ubishaka ibyo byose biri muri kino gitabo kahise ku Burundi kanyegejwe. Nkaba rero ndarabashimiye kuri iki gice cya mbere kibijanye n'ingoma y'ubwami mwariko murumviriza. Ndabaha ikaze, utazi yava namenye yaje. Mwese ndabaha ikaze kugira mukurikirane chaîne yacu ariyo yanyu yatuvahe tujahe, kugira ngo tumenye kahise ku Burundi kakera, kahise ku Burundi k'abarundi ubwabo, kavantara kava amahanga atarimo, kuko ibyo batubeshe twarabimenye kandi tugomba kubihagarika kugira ngo dusubire kubana mu mahoro n'umutekano, dufise icyo dupfana amaraso, dupfana inkomoko, aho kubana turyana dufatira ku moko batubatirije nk'ay'ababirigi bari bafise iwabo y'abawaro n'abaforama bakaza kuturemeka ko amoko tutagira. Murakoze, mugira aho muba mwubahwe, na gahunda tuzosubira mu gice kigira kabiri.